Nulepa hawikom dawt na dam cio hna maw? Nihin hi January ni 24 zan si i nihin January ni 24 chung nikhat chung USA i a cangmi thawngpang pawl kha a biapi deuhmi tete tawifiannak tete in panga ruk in ka van chim ta lai. Atu hi kan theih bantukin cozah thar a van kai bak si i thil zong hi a can ning hi ai thlen ning hi a rang taktak. Khuazei bantuk paoh ah khin thil khi thil thar khi a um peng, ai thleng peng i cu a ummi thawngpang vialte chung cun a biapi deuh ko tiah ka ruahmi le kanmah Laimi Chin miphun hna caah theih ṭha si ko tiah ka ruahmi kha tlawmpal in kan van hrawmh hna lai i cucu okay, kan kal colh hna lai. Tawi tawi a sau lo nak ding ca mu kan kal colh hna lai. A pakhatnak ah cun atu nai te ah khan Trump nih a rak thimmi Secretary of Defense caah khan Ka Yi Wen Chi caah khan Pete Hegseth kha Senate ni kha atu nai te khan confirm an tuah. Hi Hegseth Hegseth hi a duh lo min tampi Secretary of State, sorry, Secretary of Defense caah hin Hegseth a duh lo min tampi. Zei ruang dah kan ti si ahcun a kumkhua a no cun raldohnak lei ah hi kha bantuk ral lei ah khin a hmuhtonmi le a fimthiamnak nih a tlinh lo tiah a ruat min tampi. Cun a no lio a no deuh lio ah khi nu lei ah maw siloah zu le sa lei ah maw kha bantuk khin zoh dawh loin khua a rak saknak kha tampi a um ti caah khan hi amah Republican lei hmanh nih hin Hegseth hi Secretary of Defense ah hin a duh lo min tampi. Nihin ah khan vote an van thlak tikah vote 50 vote 50 si. A duhmi kha vote 50, a duh lomi vote 50 an si tikah khan kha bantuk vote ai tluk bak tein a kal tikah khan bia khiaktu cu Vice President si. Cucaah cun vote 50 vote 50 ai tluk tikah Vice President JD Vance nih khan Hegseth lei ah khan vote kha a thlak caah khan Hegseth kha Secretary of Defense caah khan fehter a si. Le hi zawn ah hin US US politics chung i min ngei cun mihlun zong a simi Max Miss McConnell kha McConnell nih khan Hegseth a duh bak lo. Hegseth kha Secretary of Defense ah khan ka duh lo ti bak kha vote ṭha tein a thlak. A thlak ke asinain JD Vance nih a van fehter tikah khan McConnell nih khan a Twitter khan a van phawt ṭhan i a van phawt colhmi cu hi bantuk dirhmun hi a biapi taktakmi dirhmun si caah khan khi ṭih a nung tukmi dirhmun kan phan sual lai ti kha a lungre theihnak le Hexus an thimmi cung i a lungtlin lonak kha a Twitter ah khan a phawt colh. Le asinain Trump tu nih cun a lawmhpinak bia kha media pawl reporter pawl hna sinah khan a chim colh i cucaah cun kum li, sorry, Trump cozah a tuan Trump cozah chung Trump nih cozah a tlaih chung hi kum li chungah cun Pete Hegseth kha USA i Secretary of Defense ralkap lei vialte a lu bik ka kuayi wunci kan timi kha amah nih khan a tlaih lai. Amah chungah zeitluk in dah US ralkap an ṭhawn lai, zeitluk in dah an ṭhancho lai, asilo zeitin dah a hruai hna lai ti kha caan nih lai van rel te la ma cu a pakhatnak si. Cucu JD, sorry, Pete Hegseth si Sinai sini Trump cabinet Trump cabinet si an fehtermi a pahnihnak a pahnihnak si ti khawh si. Cu pahnihnak ah cun zeidah tuni nihin ah hin a cang kan ti si ahcun Trump kha California a va tlawng. California a va tlawng i California i Governor Newsom he zong an tong. Cun meikanghnak a tuarmi pawl ha zong khan a tong i thazaang peknak le forhfialnak bia zong kha a va chim. Le Trump nih mei a kangmi vialte a zoh tikah khan kai zumh kho lo ti hi tluk kan khua kan ram kan inn kan lo a kang lai ti kha kai zumh a kangmi khi ka hmuh tikah ka mit nih a hmuh ko bak khan nak khan kai zumh kho lo ti kha tluk khan mei kangmi kha rak fak e. Trump zong nih khan a ngaihchia ngai ngai e a si khawh chungin hi cu kan in ṭanpi hna lai, kan in bawmh hna lai ti kha Trump nih khan a chim timi kha gaya a pahnihnak ah siseh law cun nihin ni khat chung i US ram chung in thawngpang a cangmi thil a cangmi hna thawngpang ummi a pathumnak ah cun phungning lo ummi hna tlaih le kuat. kha kan theih bantukin kan hnulei kha an van thawk cang i Chicago khuapi an van thawk ke tu kha khuapi dangdang zong kha an van thawk chin lengmang an van luh hnawh chin lengmang hna. E Chicago lobang ahcun high school hna khan luh hnawh an tim hna i ICE pawl nih khan mu chinan high school i ṭuanvo ngeitu hna nih khan an awnh hna lo ti si an buai ngai. E khatluk khan ICE kha vai an hrang tu he a foina kan chim sia cun Malaysia i operasi operasi an lut an lut nan rak ti lamang mi kan rak ti kan rak theih lamang mi kha kha bantuk phun khan atu hi ICE pawl nih hin biatak tein phung ning loin a lutmi pawl tlaih le khih le kuat ṭhan hi biatak tein an timh cuahmah lio si. Atu hi khuapi US ram chung i khuapi 30 ah 30 ah hin an tuah lai tiah CNN nih cun a ṭial. Le hi 30 hi khuazei khuazei dah an si ti cu a ṭial lo nain atu an tuahmi an tuahnak khuapi lawng khi si loin khuapi dangdang 30 zong ah khan biatak tein an na target lai na focus lai ti si. Khua dangdang khan an tuah lai an tuah lai lo tinak si lo. E kha khua 30 kha an thim i mah kha na target lai i cun an hnu zong ah khan khua dangdang zong an tuah ṭhan lai ti kha CNN nih khan cun a ṭial le mah hi hi atu zong hi a buai ngai mi pakhat cu nai zong ah khan sorry nihin ah khan Guatemala Guatemala in a rak rami phungning le rak rami pawl kha US US ralkap vanlawng nih a va phorh cang hna an ram an phan cang. Mexico zong ah khan a phanmi an tampi cang i asinain nihin ah a zuangmi vanlawng kha cu Mexico cozah nih khan ṭum a senh hna lo le a khi sau ngai te kha van ah khan an zuang ti si. A ruang cu hi ralzam kuat ṭhannak policy kongkau ah khan Trump nih a chimmi Trump nih a duhnak le Mexico cozah nih i an duhnak kha ai khat lomi te kha um pah ti si i nihin Mexico lei i an kuat ṭhanmi hna hi cu i thong an tam ngai cang an tam ngai cang ti si i cucaah cun mi hi biatak tein cozah nih an kalpi cuahmah Homeland Security tangah mah hi hi a ummi a kalmi si i atu an kalpi cuahmah lio si le khuapi dangdang zong ah khan an an luh hnawh cuahmah lio hna si ti kha cucaah cun atu an luh hnawh cuahmah mi hna lawng si loin khuapi 30 ah tarkat nan tuan an tuah lai ti kha CNN nih a tialmi kha ma cucu pathumnak ah kan van hrawmh hna cun a palinak ah cun State Department nih State Department nih passport a sokmi hna a sokmi hna i nu maw na si pa timi gender zone i F asiloah F asiloah M timi female le male langhternak zawn i chinchiahnak zawn i F zong a ṭial lomi M zong a ṭial lomi X X in a piahmi pawl kha a chiami pawl kha mah passport sokmi pawl kha an hnon chung viar tu hi zei ruang dah kan ti si ahcun Trump nih executive order a chuah cang i cu order a chuahmi ahcun US ram ahcun nu le pa lawng um lai. Gender ah hin phun hnih lawng nu le pa male and female lawng um lai timi kha makha nawl a chuah cang caah atu hi male zong a chia lomi female zong a chia lomi nu ka si pa ka si ti a langhter a karlak ah asiloah a dangdang ah a chiami pawl kha passport a sokmi kha tu an hnon cuahmah hna. Cucaah cun tu an strict ngai an rian tuan ning zong hi a hrang i a ran zong a rang le zeidak an lawh te lai minung tampi cu passport an sok tik i nu le pa zawn ah nu le pa zawn X a chiami pawl kha atu hi pending ah an chiah thluahmah pending ah an chuah an chiah thluahmah hna timi khan nihin ah khan news ah khan a hong kai mah news ka lak mi hi NBC CNN le Fox News pathum chung i ka zo ka zo hna le a biapi deuh timi kha ka van lakmi hna si mu. Cun panganak ah zeidah si kan ti si ahcun atu US Depart, State Department nih khan a van tuah ṭhanmi cu ramleng bawmhnak vialte ni 90 chung an phih viar. Ramleng zuat ram chungin zuat cozah nih ramleng a bawmhmi hna vialte kha na 90 chung kha phih viar si. Bawmh lio cu amah mi kha bawmh lio cu amah mi kha stop ti si ko. Stop working ti kha si i nan rian kha i din rih u ti si. Bawmh an bawmh cangmi hna kha rian kha an dinhter rih hna cun bawmh dingmi vialte kha an phih chung. Ni 90 chung an phih lai i ni 90 chung review an tuah lai, zohṭhannak an tuah lai. Cu zohṭhannak ni 85 chungah an a dih ding dih ding ti kha si. Ni 85 chungah review ṭha te an tuah an tuah dih lai i an hnu ah khan On ṭhan ding a simi paohpaoh kha an on ṭhan lai i phih thai ding simi paoh kha an phih thai lai. Cucaah cun Trump nih cun a timi cu American First ti kha a si caah ramleng bawmhnak hi a herh lo in a vaivuan in a kalmi tampi a um ti kha an chim lengmang mi. Cucaah cun ṭha tein kan zoh lai i a ṭhahnem dingmi le san a tlai dingmi lawng kha bawmhnak kan pek lai i a dang kha zei huaha a si lomi kha bawmhnak kan phih ve lai ti kha an i timhmi cu si ko. Cucaah cun tu hi State Department nih hin ramleng bawmhnak vialte kha an phih hna. Mah ah hin military aid timi ral lei bawmhnak tahchunhnak Israel, Ukraine, Taiwan hei ti bantuk bawmhnak kha ai tel lo ma kha cu a dang te kha si i kha bantuk zawn ah khan cun State Department nih bawmhnak a phihmi ah khan kha bantuk kha ai tel lo timi te kha van tan chi ka duh fawn. Okay, paruknak ah zeidah si kan ti si ahcun Pentagon nih hin ralbawi vialte i an social media an hmanmi kha biatak tein a rengh piak hna tu hi. Nihin ah khan nawl an chuah i cucu Pentagon kan timi cu a thei lomi hna kan um sual ah zuat ralkap an hmunpi kha a si i cu zuat ralkap vialte zuat ralkap chimnak ah khan fawinak cun Pentagon kha a fawinak an chim an hman tawnmi kha si. Cucaah cun kai zuat ralkap ralbawi vialte i social media Twitter, Facebook, Instagram hei ti bantuk dang social media pawl kha an rengh piak dih hna i tu Southern Border ti Mexico lei Mexico ramri lei i tuanvo atu lio i rian a tuan cuahmah mi ralbawi hna bawi hna dah ti lo kha cu ka dang hmun dang ummi ralbawi vialte an social media kha an rengh piak hna. A ruang cu ralbawi hna nih social media hman an ralrin lo caah thawngpang ke information a har lo a leak out mi le thil a cangmi kha a tampi caah khan makha tu hi biatak tein an rengh piak hna. E Pentagon chief zong kha a dang mithar van si cang e Pete Hegseth a van si cang ca zeitindah rian a van tuan te lai ti kha tu hi mipi vawlei pi nih an van cuanh lio pi si. Okay. Cun pasarihnak ah Marco Rubio Marco Rubio Marco Rubio nih China ramleng vuanci a chawnh. Nihin ah an a chawn. An a chawnhmi cu zeidah an chim zeidah an ceih ti cu news ah hin khi fianghlang tein detail te cun a van um lo nain hi chungah Marco Rubio nih a timi cu US nih cun zei bantuk ram he kan i pehtlaih i rian kan ṭuanṭi paoh ah Trump acozah nih cun American First policy kha a hman peng lai. Cucaah cun American caah American ram cozah le American ram American mipi caah sunghnak ṭhatlonak zatlaknak a chuahpi dingmi cu zeitik hmanh ah kan kalpi lai kan duh lai lo. Cucaah cun China zong nih ṭha tein rak thei u. Kannih cu American First Policy in kan kal peng lai i rian kan ṭuanṭi tikah tekhan ah rian kan ṭuan lai ti kha Marco Rubio, Secretary of State nih khan Tuluk ramleng vuanci pa kha Huang Yi kha nihin ah khan an a chawn i takhan a chim ti kha CNN News le Fox News te hna NBC te hna nih khan an van ṭial mi si. Okay, mah pasarih kha Nihin i nikhat chung i thil zuat ram chungah thawngpang a ummi a tawifiannak le a biapi deuh tete tiah ka van thimmi khi si. Mah ka chim lio cuahmah zong khan thawngpang kha tampi um ko lai. Le thaizing lei zongah hi bantuk nikhat chung i thawngpang ummi tete kha tawifiannak te chim khawh kan van i zuam lai i cun ralzam kuat timi le vanlawng phihpiak timi ah khan zei kan ti la mah hihi a phih thai ding le vei ding ah khan kan ruah i ral US nih ralzam a la ti lai lo ti khan kan ruah caah khan makha kha cu ke bantuk khan ruah lo te khan a on than an on than te ko lai timi kha kan thinlung khan i chia ko si law nai zong ah khan Kachin Information Center KIC nih a tial ning ah khan Thailand ramri i ralzam sakhan te refugee camp i ummi hna minung chungkhar pariat in chungkhar pariat in minung pakul cu vanlawng khi kal cang ding in an thawh i Thailand an phan cang. Thailand ram chung lut cang. Thailand khin te khin va kal te kal ding khan si cu zong cu US dollar zong kan herhmi an herh dingmi zong kha an pek cang hna. Kha vialte zong kha an van khiah ṭhan hna i vei ah refugee camp ah khan an van chiah ṭhan hna. I Laimi zong cancel mi zong zeimawzat kan i tel ko lai. Ai talmi hodah hodah ai tal ti kha ka thei lo nain ai talmi zeimawzat kan um ko lai. Asinain makhat ah chiat thlu ding si lo. Chikhat ca lawng si i Pathian nih rem ti si ahcun caan rau lo te ah a nawn ṭhan dingmi a si ko e nan tha chia hrimhrim hlah u ti kha zeitik hmanh ah Trump nih hin ralzam kan la lai lo ti kha a chimmi si lo. Ralzam lak hi a duh lo si loin ralzam laknak kha ṭha tein kan rengh lai, kan tuah lai, kan remh lai ti kha an ti duhmi si caah khan review an tuah lai, ṭha te review an tuah lai i Pathian nih zuat ram chung khua sa dingmi le phan ding ah a kan ruahmi paohpaoh cu Trump zong nih a kan kham kho hlei la lo. Ahohmanh a kan kham kho lo. Pathian nih a za ti si ah khan cun Laimi zong zuat a phanmi kan tampi thotho te ko lai timi kha zeizong vialte Pathian kut ah ummi si ko ee ti te kha a donghnak te ah khan van chim ta ka duhmi si. Okay, news biapi mi si ahcun kan hrawm ṭhan hna lai. Nan dihlak in bye bye na u. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.